2 rhan 2. Wel, mae'n hwn yn syml tydi. Gweithio mewn pensil. A da chi rhoi graddfa cyson bob yn ddau. Ar y gwylod. Nawr, mae ddech chi mi, dio ddim mor hawdd i mi weld y sgwariau mawr ar hwn. Dyn nhw'n dangos am y reswm. Felly, dydy hwn ddim yn anodd, so dwi'n mynd dros fo am amser hir. So dwi'n dybio bod dwi'n gallu weld o'n dda iawn, so 2 fan'na, ia. Pedwar ac yn y blaen, ia. So dwi'n mynd i wneud o'n fras. Os da chi ddim yn wneud o'n fras, na cydach. Ok, 8, 10, ia. A wedyn, so just 10 eiliad cyntaf, a wedyn da ni mynd fesol 10 fan yma. So dwi'n gallu gweld y sgwariau mawr. Mae'n un o'r reswm dwi'n mynd i dangos. Ond da ni'n mynd o'r rhysygol un. Mae'n glir ar eich papur arholiad. 30, 40, 50, sy'n yna. Un bots, di Sion de? Fan yna. Dwi'n fan yna. Dwi'n cymryd o. Na, mae'n gwrthod o. Mae'n reswm. Ti'n gweld eto. Ti'n gweld hwnna, cymeryd dot i ni. Fo. Un dot gennych chi, please. A wedyn, ro'n i'n meddwl, march. Ond un llynedd sydd fel yna. Pren mesur. Iawn. A dyna diwedd 2 rhan 2. So ddim mwy am hynna. Easy peasy. Dyna ni.